wasallam. Saguna gay na nangalimud tanu menem sia, sia nin sabap na paritiaya sa Allah. Kagina ka maitu na edsukulan tanu su Allahu Ta'ala sa masla a kadsukul. Kagina nia ba i papatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ulipen nin, na kaliniampan nu Allahu Ta'ala na su ulipen na malemu a sukul. Endu mategel i kadsukul nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba i pidtalu nu Allahu Ta'ala nia sa la in syakartum la azidannakum. Sandan sa kanu manga ulipen ku na edsukuran nilan su limu ku sa kanilan sa magidsan pan i paidu sa masla, na mailay ku sa kanilan i masukul silan, na la azidannakum. Entu den ba i pamaguman-umanan ku sa kanu kanilan na pedsukulan nilan ba antu a limu ku. Ugaid tig u Allahu Ta'ala wa in kafartum. Amay menem ka di nilan sukulan ba intu ka kapila nilan kasupaken nilan i bitiala ku ba nia, tig u Allahu Ta'ala, na sabenal-benal su siksa nu Allahu Ta'ala preparado para sa kanilan. Kagina ka maitu, na ya tu ba antu pedsukulan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pagan-paganay na aden tanu manga taw sa ya nin bangsa Muslim. Madakel i nia inaden nu Allahu Ta'ala manusia a salakaw i nabaluy nin a agama, kapila ginawa lu sa kanilan inimbata. Alhamdulillah ka sekitanu a nia na sia tanu inimbata sa Islam, sia tanu bun paguyag sa Islam, na ya tanu pangenin sa Allahu Ta'ala na sia tanu bun mamatay sa pidtalu a nia a ka-Islami. Sia tanu bun mamatay sa pidtalu a nia a ka-Islami, na enduken? Su Allahu Ta'ala i dimiklir. Binatia ku antu a ayatan sa tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Sekanu a manga taw a aden paritiaya nin sa Allahu Ta'ala, na ikagilek nu su Allahu Ta'ala sa benal a kagilek. Na benal a kagilek. Sa ya nin tanda i benal a kagilek nengka kanu Allahu Ta'ala na la tamutunna illa wa antum muslimun. Kalimu-limu, tig u Allahu Ta'ala, na da kanu matag patay. Ya tabia na sia kanu matay sa sekanu a manga Muslim kanu. Nia ba i bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimu-limu, na da kanu matag patay kagina sekanu inimbata kanu sa Islam. Ha? Na sia kanu bun patay sa pidtalu a nia a ka-Islami. Alhamdulillah, kapangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i nasama nia umul tanu a paidu, na sia tanu mausal sa kalinian nu Allahu Ta'ala a nia a galebekan. Na ikadua a pedsukulan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tanu nabaluy a religion na binedtuan nia sa Islam. Na nia bu ba i agama sa kanu ngibuan a agama sia sa dunia. Na nia bu ba i agama pidtaluan nu Allahu Ta'ala sa nia entain a magagama sa nia ba a agama sigurado a kalinian nin. Nia bu ba a agama. Lasa ayatan a nakatulun kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa lu sekanin sa Makkatul Mukarramah sa pagkhutba sekanin sa Hijjatul Wida. Na nia lasa ayatan a nakatulun sekanin sa entu den ba i lasa nakagkhutba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i ayatan a nakatulun, wa raditu lakumul Islama dina. Ha? Ya bu sabap a kapegkalini ku salkanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kagina ya nu nabaluy i agama na agama a binedtuan sa Islam, na innad dina indallahil Islam. Nia bu ba i agama a lu pun sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nan bu ba i sabap a kalilini ku salkanu. Na kagina ka maitu, na di nggulan i di magagama i taw sa agama a nia binedtuan sa Islam. Amayka kalinian tanu, ikalinian tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ludepan tanu i agama a nia. Udkhulu fis silmi kaffa, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ludepi nu i agama a nia sa langkum pangulima. Ya pedtalun a langkum pangulima a kapagagama na iganat sa guay-guay. Ha? Aya guay-guay na guay-guay na guay-guay a kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Iganat sa guay-guay kadtalu, na nia bun den mapia kadtalu na kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa kapamilia na ya kalinian nu Allahu Ta'ala kapamilia na agama. Ha? Ya kapamilia na pamilia na agama. Na maitu bun i kadsusul. Ha? Na nia kalinian nu Allahu Ta'ala kadsusul na edsul sa agama. Ha? Dikena ya kalinian nu Allahu Ta'ala edsul i magidsan sa ina enggu ama. Kena entu i garanti. Ha? Ka ya garanti sa Qur'an na innamal mu'minuna ikhwah. Ya tidtu, tig u Allahu Ta'ala, choice, ha? Na magidsan silan sa agama. Magidsan i kapagagama nilan. Inulay su manga sahaba, fastabiqul khairat. Ya nilan galebekan na kuya-kuya silan sa mapia, sa makapantag sa agama. Na tidtu den i kasla nin, tidtu den i ya nin mana na kapamikal nilan sa kakuya-kuya nilan sa kanu kanggalebek nilan sa agama. Na saguna ba nia, na ya tanu sia title a bitiala. Ya sa unwanul khutbah. Ha? Title a khutbah saguna na pidtalu a nia a qabulul amal salih. Kadjawaban a katalima sa amal tanu a nia a mapia i kailay tanu lun a amal. Ha? Kagina tabia, manga kasapulu, tabia. Madakel a manga taw a bagamal sa amal salih lu sa ginawa nin. Ya nin kalima tig nin mapia ba i nia galebek. Inunta ka bu na di pakaayun sia kanu atulan nu agama, na ya nin kailay na mapia ba a galebek nu entu. Inunta na di makaayun sia kanu atulan nu agama. Na nia ba i mbitialan tanu a nia, umay sabap a katalima sa amal tanu a nia a mapia. Na apia pan mapia bun i galebek. Ha? Apia pan mapia i galebek antu ka nakaayun sia kanu agama Islam, amayka di makua i surut a katalima lun na not counted. Not counted. Ka kapag-Islam, mana bun ka pem-volleyball, mana bun ka pem-basketball. Aden kapedsiat a nakasiat, ugaid na not counted. Ha? Not counted. Na maya bun i kapag-Islam a nia. Na nia ba i pembitialan tanu a nia surutul qabulul amal. Sabapan a katalima sa amal tanu a nia ka kanu gunin. Ha? I kapenumasayan tanu a nia amayka di tanu kasabutan i sabap a katalima lun. Okay. Si Fudail bin Iyad, an qawlihi ta'ala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Guna nin pedtafsira, ha? I kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala. Ngin i pinakamapia a galebek a taw. Nia ba i pedtafsiren tanu saguna. Na ngin ba i mapia a galebek a taw? Ha? Sigurado a matalima i galebek a taw a mapia. Ha? Na si Fudail bin Iyad, na ya nin kinatafsir sa ahsanu amala, pinakamapia a galebekan, na dua timan. Ha? Dua timan tig nin. Ikaisa tig nin na huwa akhlas wa aswabuhu. Ya tig nin pinakamapia a galebekan na makadtakapeda i dua timan. Makadtakapeda i dua timan a nia ka once a di makadtakapeda i dua timan ba nia, na ya nu itagu sa ginawa na apia ngin i ikhlas a taw na di matalima su amal nin. Ngintu ba? Ikaisa makadtakapeda. Na ikaisa na su taw a penggalebek sa galebek a mapia na ya den pagan-paganay a katalima na ikhlas sekanin. Magikhlas sekanin. Ka apia ngin i kapia na galebekan antu na amayka da lu su kaikhlas na not counted. La yuqbal. Di matalima i amal antu a mapia. Apia ngin i kapia nin, amayka di maikhlas su taw a penggalebek lun na pila ginawa. Kagina pidtalu na kitab. Ha? Pidtalu na kitab, i tig i Fudail, innal amalu idza kana khalisan wa lam yakun sawaban la yuqbal, lam yuqbal. Sabenal-benal tig nin su galebek antu a pinagikhlasan nengka den a benal, sa pidtadolokan nengka sa tidtu den. Ugaid tig nin na da den makatidtu su kinggalebek nengka lun antu, na pila ginawa na di bun taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da makatidtu i kinggalebek nengka lun, na di bun den taliman nu Allah Ta'ala. Ya mana nin, apia ngin i kapagikhlas a taw ka di makatidtu i galebek antu, na lam yuqbal. Di bun matalima. Di matalima. Apia ngin menem i kapatidtu nengka lun, amayka di nengka pagikhlasan, na di bun matalima. Ya mana nin, na nasisita na di den makapitas i dua timan a nia. Di makapitas i kaikhlas endu kapatidtu sa galebek antu. Ha, kagina aden manga taw na tig nin, pedsali ka ikhlas den a benal. Pagikhlas den a benal. Ugaid na di nin papatidtun i galebek nin. Panun i kapapatidtu sa galebek? Mutabi'an li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya pedtalun a galebek a nakatidtu na nakaayun su galebek nengka sia kanu rukun Islam. Nakaayun su galebek nengka antu kanu galebekan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a nalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Nakaayun. Nandu ka maya aden besen a pag-Islam, aden galebek a di pakaayun kanu ukit nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, aden. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Nangkum ba, tig u Nabi, kadsambayang kaw sa mana ba sa kinadsambayang ku. Ha? Na ya idsa na da man nakailay sa kanu kinadsambayang u Rasulullah sa langun tu ba nia. Da den nakailay lun. Ugaid na nan su kitab u Rasul sallallahu alaihi wasallam, nan su hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na manudtulan sa maya ba i kinadsambayang u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Tanudi nu ka nia na masakit den i nia bitiala. Ugaid na si Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ya nin kalinian na kadtalu sa bantang. Qulil haqqa walau kana bi nafsi, aw qulil haqqa walau kana murran. Talu ka den, tig nin, i bantang anan sa apia ya nin pangkaden i ginawa nengka den i kasugat. Nia importante na talu nengka i bantang. Talu ka den i benal sa apia ya nin kaden i mapait. Sa ya importante na ya nengka hikmah na limu nengka sa manga taw antu. Dikena ka pembaliban na manga taw antu. Ugaid na ya hikmah lun na ipegkalimu nengka silan. Ka namba i masla a limu na makatutulu i taw sa pagidsan nin a manusia lu kanu mapia. Na masalig a limu ba intu. Kagina da den pagidsan a limu a nakambing ka sa ped nengka inan ka kasurga sekanin sabap sa leka. Da den intu lumawan a limu. Apia enggay nengka pan i dunia. Ha? Amaika di nin makua i surga na kena ka limu a masla. Ka ya tidtu a limu a masla na kapasurga ka sa satiman a taw. Ha? Namba i tidtu a limu a masla. Na kagina ka maitu, na ya ba antu pedtalun na ukit a di pakaayun sia kanu ukit u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na makatun ka pun sa edsambayang, tabia bu. Ka aden a taw na ya nin kapenggalebek lu na di nin pun katawan. Ugaid na saguna ba nia makineg den ka enggalebeken pan na dusa den intu sa Allahu Ta'ala. Ha, dusa den. Aden a edsambayang a endaw i kadsalam nin na nakemelid sa lima. Assalamu alaikum. Lumun sa bala na kemelid bun. Sa maya takun sa ya nin niat na ipendalinding sa walu antu na ipabuka sa kanu bengawan nu surga. Satiman antu a kinakelid nin lun na ipebpintu, ipendalinding kanu bengawan nu naraka jahannam. Tanudi nu ka di magaga muka na pad a lima i bengawan sa surga. Di magaga demalinding a pad a lima i apuy sa naraka jahannam. Ngin i makagaga lun? Maginuntulan den i taw sa kapag-Islam sa endaw den i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka namba i makagaga. Pila den i ipendalinding. Di makagaga i idalinding sa apuy sa naraka jahannam na satiman a pad a lima. Ya makadalinding sa apuy sa naraka jahannam na edsambayang i taw sa makatidtu. Ha? Makatidtu. Na entu ba i makatidtu a sambayang a edsalam i taw, di den tapayan i lima. Di den keliden i lima. Ka entu ba i nakatidtu a sambayang. Ka namba i papata nu Rasulullah, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sambayang kanu sa lagid na kinadsambayang ku, na da den a benal kelid su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa lima sia kanu kinadsambayang. Apia endaw a hadis, da den mabatia nan a pamamatia sa kitab sa maya ba i kinadsambayang u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nia na limu i nia sa lekitanu. Limu i nia sa lekitanu, kagina umur tanu a nia na wajib ba den i nia a ya nin maana na ipamagkut sa galebek a mapia. Wajib ba den i nia a umur tanu a nia na sama na ipamagkut sa kanu galebek a mapia. Kagina ka maitu, na ngin i kapianan i pidtalu a kapagikhlas endu kapatidtu, ha? Sa kanu amal a mapia. Tembu su Rasul sallallahu alaihi wasallam na labit nin sa hadis i tig nin, "Man istata'a minkum an yakuna lahu khabi'un min amalin salih falya'mal." Aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain sa lekanu, tig u Nabi, i makagaga sa makaaden sekanin sa tagu, makaaden sekanin sa ginadung nin a mapia lu sa gay a kiamat, ya maana nin, makadeposito sekanin sa amal a mapia lu sa gay a mauli, ipapagapaga nin sa kauma nin sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sia kanu galebekan a mapia na falyaf'al. Mamakut den saguna. Uras sa den nakapamakot saguna nggalbek sa mapia. Sa ya nin sarat i katalima lun na magikhlas i taw na endu patitun den i amal antu. Magikhlas i taw na endu patitun den i amal antu. Ilay nu ba i su tudtulan kani Abid. Na salta sa paidu. Si Abid a bantug a mama. Bantug a mama a kabasimba sa Allahu Ta'ala, ka ya nu kangiun i kabasimba nin sa Allahu Ta'ala, di den malinimawa lu sa masgit. Di den malinimawa. Ka ya nin bun nggalbek a panasbih, pambatya sa Qur'an, pedsunat, mauma su waktu edsambayang sekanin. Tidtu den a kapaikhlas sa mama. Ha? Guna pembataluan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala intu a mama, si Abid. Sa ya bun minatalu lun na aden a satiman a saitan. Ha? Maitu ba sa bitiala na aden antu kagina. Sa kami sa nakakineg ku, tig ku mapia bitiala. Na saitan a nia na pedtanggong sa kapa. Katawan i kapa, adsa. Sia sa basa na taga Layag. Di ku katawan i basa lun panun. Adsa, sia sa kami. Pedtanggong sa adsa, sinembak i Abid. Ha? Ay, ya, saitan a nia, si Abid pedtanggong sa adsa. Ka pedtimpalen nin i kayu antu a nunuk. Ka tig nin sabap katadin i manga taw a nia sabap sa kayu a nia. Ka madakel a pagitug sa pisu. Madakel a pangug sa kurta. Ha? Na tig nin katadin i manga taw a nia sabap sa kayu a nia. Na saguna antu tig nin na ika ka bakasen. Ha, da isama ku sa katimpalen ku langun. Bali, sinembak a datu na saitan. Hay tig nin Abid, na ka mapua masu mapasang a bun i nan. Tig nin pedtimpalen ku i kayu antu. Ka sabap katadin i manga taw a nia. Sabap kasakutu na sabap sa kayu ba a nia. Ha? Na ngin i pidtalu nu saitan, di ka mambu. Di ka den pedtimpal, Abid. Ka ya ka den nanggula mbalingan ku sa masgit ka edsambayang ka. Sambayang ka tig nin ka ya ta agreement na uman ka makadsalam sa dua ka rakaat a sunnah, na saway ka i sagiadan ka antu ka pembetadan ku a kurta. Pembetadan ku tig nin sa kurta. Aw tig nin na, tu di ta katawan. Tig i Abid. Tu di ta katawan. Na bali, guna pembalingan si Abid lu sa masgit ka pedsambayang sa dua ka rakaat a sunnah. Endu kinadsalam nin sa diwan. Guna nin pegkelida su sagiadan, aden ba kulta nin. Aden ba kulta nin. Bali ya mambu galbek i Abid na pedsunat, pedsunat den ka endu madakel i makua nin a kulta. Na sia ta sa nakanding bana sa nakaisa. Sa di ku katawan u nalipat su saitan atawa ka entu ba i kiyug a saitan. Ha? Di ku katawan u nalipat. Na maitu den ba. Bali, da nin betadi. Guna pedsalam pedsalam sa nakaisa, na da den ba kurta. Na mimbungkalaw. Tinapes i sagiadan. Kinua i adsa. Saguna antu tig nin na da man antu makagaga sa laki. Da den makagaga sa laki. Sumapal ka timpalen ku den i kambalbut i nia a nakambitay ku a nia. Maitu den ba. Limu den si Abid. Ka pedtimpalen nin, ka tig nin di pakasugat i galbek a manga taw a nan. Na sa maitu na da den usuk i ikhlas. Da den menem lu. Ka ya nin bu antu kapedtimpal lun na da den menem kurta. Da den menem kurta. Sinembak u saitan. Tig nin, endaw ka menem pebpawan? Tig nin da bitiala endu. Da bitiala. Tig nin di mambu kambitiala tapan. Taman sa di na ku mamiyug. Kena di pugut a benal. Na tig u saitan, amayka di ka den kagaga, na kisuat ta. Ha? Bagu ka matimpal i nan makapagilay ta sa bagel. Maitu. Sabap sa kalipunget si Abid, ka da kanggay sa kurta, na minatug kisua. Guna silan pegkisua na da makaatu si Abid. Da den ba makaatu. Ha? Da makaatu. Paganay a kinakisua nilan sa da pan antu, da pan sekanin masalin su aqidah, da pan mawa su ikhlas, da makaatu i saitan. Namba i kinaaden a agreement. Katanudi nu. Tembu pan ka mubped i kontra. Na sa agreement, di man makaatu. Ka namba i agreement, na inupin ni saitan ki Abid, na tig nin kagina ka da aku makaatu kisua, na teden ka den, sarta di ka den temipad, ka tu ba i agreement, pagenggan sa kurta. Ya nanggula, na ya lasa nanggula, Da makatu sia ba i kiswa, kagina ya nin den antu i parinindeg na da den kurta kanu sajada. Na u nantu, apia ngin i kadakel a saitan na di pakatu, kagina ya nin i parinindeg a ka-Islami. Na kagina ka maitu, na namba i kaimportante na pidtalu a kanggalbek sa mapia a galebekan, na serta na ikhlas su taw a penggalbek. Na kagina ka maitu na malegen man a galbek i kapagikhlas a nia. Malegen i nia a galbek ka ya pedtalun na chairman antu a nawafat, Amirul Mu'minin, Amirul Mujahidin, si Ustadz Salamat. Na ya tig nin a kapagikhlas a nia na mapulu i nia level. Mambeg i nia level tig nin a kapagikhlas a nia. Ugaid tig nin na ya tanu pagapasen na makua tanu intu ba. Magaus tanu i level ba antu a mapulu. Ka nan tig nin a galbek na sia nia sa level a high level a kapag-Islam na amaika maikhlas na ba su taw. Na malegen i nia a galbek. Ugaid, pagenin tanu sa Allahu Ta'ala, apia pan ngin i kalegen nin na na-implement tanu sia kanu ginawa tanu ka entu ba i sabap a katalima sa amal tanu a nia a mapia. Ha? Entu ba i sabap a katalima sa kapendumasa tanu ba nia, na maitu ba i sabap nin. Tembu tig u Rasul, tig u isa a maungangen a mama kanu manga Arab, si Ibni Mubarak, ya nin nadtalu na tig nin na rubba amalin saghirin tukaffiru lahu an-niyyah. Di bu tig nin pila-pila i galbek a taw a manaut a benal i kailay lun. Ugaid tig nin na ya den papegkasela sa balas nin na sabap kanu niyat. Ha? Aden antu na ya ta kailay sa galbek a ped nengka a manaut a benal a ka-Islami. Ugaid na sabap sa ikhlas a benal sekanin, serta na katidtu i galbek nin antu. Apia ngin i kanaut nin, migkasela sabap sa kapia na niyat nin antu. Di bu menem pila-pila tig i Ibni Mubarak, rubba amalin kabiran, kabira. Rubba amalin. Di bu pila-pila i galbek a masela benal i kailay nengka lun. Ha? Masela benal i kailay nengka lun. Ka nakabukas sa saw a masgit. Masela benal i kailay nengka santu a galbek. Nggalbek nengka a mapia. Ugaid tig nin na pinakanaut nin, ha, i balas nin sabap sa niyat nin. Pinakanaut nin i balas nin sabap sa niyat nin. Na enduken? Ya nin antu kinakanaut i balas nin lu sa niyat nin, na tig nin, ya katawan na manga taw ka di aku makagagambali sa masgit. Na migkanaut ba antu i balas. Kagina ya nengka ba antu kinambali lun na pakitang tao, hindi pakitang Allah. Ha? Kailangan na ya den i pakitang tao a nia. Ka amaika na taw bu man. Na basta nggalbek ka pan amaika na taw mainan. Apia di nengka den babantugen na kailay ka na taw. Ya masela pakailay sa leka na su Allahu Rabbul Alamin. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nasisita sa manusia a aden paritiaya sa Allahu Ta'ala, na iawa den intu ba a galebekan, na kapailay-ilay antu, ka ya den i sambi lun, na ya den kapenggalbek lun ka namba i pedtalun a ikhlas, na fal khalisu li an yakuna lillah. Ya pedtalun tig nin ikhlas a taw, na maaden su langun-langun a galbek nin sa lillah. Lillah. U kalinian nin i suled nin na ya nin kapegkalini na lillah. Ha? Pimbisita nin lu su zatian, ya nin mungkin a bisita na kagina ukhwatu fid din. Bagalian tanu sa agama. Ka ya nu itagu sa ginawa na nia bu ba i di makantikay, ha? Na ukhwatu fid din. Amaika bagalian tanu sa agama, na namba i tidtu-tidtu a di den makantikay. Na kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama tanu a agama Islam. Na pamakutan tanu i uras tanu a nia sama sa itawbat tanu den sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipangeni tanu den sa ampun sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i langun-langun, ya nin maana na nanggalbek tanu a di kalinian nu Allahu Ta'ala, ampunan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Langun-langun a nanggalbek tanu a kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i taliman nin sia makuyug kanu timbangan tanu a mapia, amaika mauma den su katimbanga sa yaumul qiyamah.